Como pudimos ver hace un momento, me agradaba mucho ver cómo ha dado la evolución de todas estas pañoletas, y para nosotros es un agrado poder tener una de las pañoletas que nos han calificado como una de las más bonitas del distrito, si no es del distrito, tal vez incluso de la asociación. Nos hemos dado la tarea de que todo lo que sea uniforme al momento sea muy vistoso, muy elegante. Como podemos notar, los materiales que usamos para nuestros uniformes son en lo posible de la mejor calidad. Y queremos compartirles a todos ustedes. ¿Me acompañan por favor por acá? Gracias. Queremos a continuación, como parte de un pequeño presente para todos ustedes, que se han encargado de aportar con un pequeño grano de arena en su momento, poniendo fuerzas, uniendo, cerrando filas frente al grupo Scout Don Bosco 1 para formar lo que ahora es. Tal vez tenemos conocimiento de que muchos de ustedes estuvieron al frente del grupo como dirigentes, jefes de grupo, jefes de unidad, incluso también como quietos, oigan, estén quietos. Parte de las filas del grupo. Es algo que de sobremanera nos acoge al saber que todos ustedes en un momento como nosotros estuvimos. A continuación, las pañoletas que les queremos hacer la entrega son las actuales del grupo Scout Don Bosco 1. Conservan los colores tradicionales, el color azul en su mayor proporción y el color rojo con una cinta que tiene bordado tejido, en la parte de atrás le hemos bordado en hilo dorado una frase que dice gracias por el legado. A todos ustedes que han aportado para que el grupo sea uno de los mejores al momento. Y tal vez un poco nos dirán qué pasó con la insignia del grupo, pues a pesar del tiempo que ha transcurrido, tal vez ha tenido algunas modificaciones actualmente. Como podemos ver en la gorra de Gilbert, es la insignia que actualmente estamos manejando. Sin embargo, quisimos que la insignia no sea realmente un elemento de esto, ya que cada uno en su momento conoció una insignia u otra, pero más que nada el simbolismo de los colores que aún se mantiene es lo importante. Entonces, Hernán Garzón, Diego Guevara, Priscila Castelo, siempre listo, Sandra Manzano, Mario Chávez, Pato Peñafiel. Esperamos que sus actividades se puedan volver a usar de la mejor manera. Contamos con el apoyo de ustedes para continuar con nuestra labor. Muchas gracias. Muchas gracias. Saluda. Espero que... Gracias. Muchas gracias. Saluda. Gracias. Gracias. Alex Chávez, Gonzalo Acurio, A ver, para. John Vinuesa, Pavito. Hugo Freire, Sirviendo. Mónica Bonilla, Roberto Freire, Sirviendo, siempre sirviendo. perdón, Juan Carlos Chiriza, Jorge Quevedo. Anita. Hoy no, sí, gracias por todo el aporte del grupo y es lo que alejan a ustedes y estamos muy agradecidos por todo ello. Esperamos contar siempre con su apoyo. Tienes un año para venir. Gracias para los... Con el Divo, el mismo color. Muchas gracias por su aporte.
Hugo. Una foto de todos. Un saludo completo. Dos. Quisiéramos para todos, pero quisiéramos hacerlo con un aplauso matemático.